positsioon. Jällegi alistumine. Nüüd töö juures. Sa lähed sinna firmasse tööle, sa oled tööline ja sinu üle on mingi ülemus. Või kui sa tahad teda bossiks nimetada, kuidas iganes. Siis sa alistud sellele nii-öelda meelevallale, ka jällegi piibelikus kontekstis. Sa ei pea tegema muidugi asju, mis on Jumala sõnaga vastuolus. Amen. Sa ei pea varastama, kui sul kästakse seda teha. Oled sa siin? Nüüd, aga siiski me näeme, et on olemas siin siis meelevald väga paljudes erinevates eluvaldkondades, kus me peame alistuma sellele meelevallale. Ja nüüd me näeme, kuna nüüd see mees oli alistumas oma töökohas ka meelevallale, sest meelevald on Jumala poolt seatud struktuur tegelikult. Ja ta oli alistumas sellele meelevallale. Tänu sellele oli tal ka arusaamine üleüldiselt vaimulikust meelevallast. Oled sa siin või? Nüüd inimene, kes ei alistu oma töökohas, oma firmajuhtidele, kes ei alistu perekonna kontekstis, ütleme abikoosa juhi rollile, kes ei alistu koguduse kontekstis, ütleme koguduse juhi rollile, siis see inimene ei saa ka aru tegelikult reaalselt jumalikust meelevallast. Ta võib tehniliselt omaldada selle sõnavara, ta võib omandada erinevad muud asjad, aga tegelikult tal ei ole reaalset arusaama, ta ei ole selles potentsiaalis, et saada arusaamist, mismoodi meelevald toimib. See mees oli selles kohas ja ta omandas selle teadmise. Saad aru, inimene, kes ei olnud uuesti sündinud selles kontekstis, oli temas isegi. Küll oli uskumas nii-öelda põhimõtteliselt Jeesusesse, siis küll üldise mõttes uskumas. Miks ta ei olnud uuesti sündinud, sest see polnud lihtsalt võimalik, kuna Jeesus suri ja tõusis surnust üles hiljem. Amen. Uus sünd sai võimalikuks hiljem. Aga nüüd me näeme, et ta ei olnud uuesti sündinud, aga sellegi poolest ta võis omandada, võiks öelda siis Jumala käest ühte informatsiooni, mis andis talle arusaamine, mismoodi ikkagi see meelevald funktsioneerib. Ja samas see tõi talle hiljem ka selle suure usu. Ja nüüd me näeme, et tal on arusaamine, kuidas see funktsioneerib. Ja ta näeb siin paralleeli, et samamoodi nagu kui mina olen ühemuse rollis ja samamoodi olen ise alluva rollis, minu kaudu toimib meelevald inimeste seas, mida ma teostan siis. Et see meelevald ei ole, nagu öeldakse, lihtsalt mulle antud, vaid see on tegelikult Jumala käest tulnud. Kas tead seda see, et ütleme meie ümber olevad, ütleme riigijuhid ja firmajuhid, see meelevalla süsteem, kui selline on tegelikult Jumala käest tulnud. Amen. See, et nad saavad kasutada ja juhtida asju, see on Jumala käest antud meelevald tegelikult neile. Nad võib-olla ei teadvusta enne seda, aga see printsiip on tulnud Jumala käest. Ja nüüd sellel mehel oli see arusaamine. Ja nüüd, kui ta tuleb Jeesuse juurde, ta näeb seda paralleeli siin. Ta ütleb, et samamoodi nagu mina ütlen oma sulaste või kes alluvad mulle, et nemad peavad nii tegema, ja samamoodi sina ütled haigustele, nemad peavad ära kaduma. Saad aru või? See räägib sellest suurest usust just seesama, et sul on ka arusaamine sellest, et siin selles kontekstis me näeme, et Jeesusel on see meelevald. Samas me võime hiljem näha seda ka, et see on meie kätte usaldatud. Me näeme seda, et Jumala sõnas ja samas Jeesuse välja öeldud sõnades on meelevald, et käskida haigustel kaduda. Amen. Ja me võime ka osa sellest saada, sellest samast arusaamisest, kuidas see meelevald funktsioneerib. Oled sa siin või? Nii et väga oluline on see, et sa alistad ennast meelevallale. Ma annan sulle mõningad praktilised juhised. Kui sa ei ole ühegi kogudusega veel liitunud, sa oled oma elu Jeesusele andnud, aga sa oled kuidagi nagu ühes kohas ja teises kohas ja kolmandas kohas käimas. Ülimalt oluline. Leia enda kodukogudus ülesse. Maandu sellesse kohta. Liida oma süda selle asja juurde. Haara kinni sellest visioonist, mis Jumal on andnud sellele kogudusele. Ütle, et see visioon, mis Jumal on andnud pastorile, see on minu visioon. Ma tahan seda teostada ja teha Jumala parimat tahet selles kohas. Amen. Alistu sellele vaimulikule meelevallale. Samamoodi, teine asi, oma töökohas. Kui isegi see ülemus sulle võib-olla 100% ei meeldi, isegi võib-olla tema ideed ja mõtted 100% sulle ei meeldi, alistu kõigele, mis on piibeliku printsiipide järgi siiski öeldud ja tee oma tööd korralikult, ustavalt ja tee seda asja. Amen. Isegi kui ta seda natukene justkui ebaviisakalt käituks. Sina näita jumalikku nii-öelda iseloomu või seda tema kristlikku iseloomu selle kaudu just andestades, tehes asju, olges ustav õigel ajal kohal, mitte halvustades, mitte laimates oma ülemusi, mitte tobedaid jutte temast rääkides. Oled sa siin või? Samamoodi riigisüsteemis. Austa enda ülemal olevaid, ütleme, riigijuhte. Mind tõsiselt teeb pahaseks seda, kui ma satun kokku kas või, ütleme, kristlastega ja kus toimub riigijuhtide või ütleme ka isegi Riigikogu liikmete halvustamine, mõnitamine. Mitte seda ma ei ütle, et nad kõik täiuslikult õieti teevad. Ma ei arva seda päris nii, 100%. Ma ei usu keegi, et neid kõiki 100% õieti teeb. Aga piibel ütleb, et me peaksime palvetama riigijuhtide eest ja me peaksime tunnustama ja austama ka seda autoriteeti, mis Jumal on nende kätte andnud. Amen. Sinul on õigus palvetada nende eest, sinul on õigus õnnistada neid, kui sa näed, et midagi võib-olla ei ole kõige paremini või mõni valik ei ole õige. Amen. Aga me ei tohi mõnitada, me ei tohi halvustada. Amen.
Ma võin selle samasse kõrvale tuua, ma ei ole suur, ütleme mingisugune eriline, näiteks Arnold Rüütli, ütleme nagu selles mõttes kui isiku mingi imeväärtustaja, aga minu arust see oli ülimalt ebaviisakas, mismoodi tema saadeti ametist ära. See oli kaugel kõigest normaalsusest. Amen. See oleks pidanud hindama, väärtustama inimese tehtud tööd, seda väga austama ja mitte mõnitama ja kogu selles kampaanias tegema igasugust prahti ja kõntsa loopima. See ei ole nii-öelda kristlastele vähemalt küll asi, mida tohiks teha. Amen. Me saame aru, uskmatud inimesed teevad selliseid asju, aga me ei tohiks sellega liituda, sellega haakuda, mitte mingi kombel sellega nõustuda. Isegi kui see asi oleks vale olnud ja kui võib-olla isegi oligi midagi valet, ma ei räägi sellest küsimusest üldse. Ma räägin austamisest ja õigest hoiakust, austades riigi juhte kui selliseid. Amen. Ja see hoiak peab olema, see on meelevallale alistumine, meelevalla tunnustamine. Ja see on midagi sellist, mida Jumal peab oluliseks. Sest kui sa neid asju ei tee, siis sulle ei jõua kohale arusaamine sellest tõelisest jumalikust meelevallast, mis Jumal on usaldanud sinu kätte. Ja see võib olla ka isegi takistuseks ja barjääriks isegi tervenemise juures ja sinu usu kasvamise juures. Amen. Et me jõuame tegelikult just huvitavaste ritta. Vahetevahel inimesed nagu, me saame aru usust ja me teame usuprintsiipidest, usk tuleb kuuldust, et me peame seda kuulama, lugema ja siis me räägime seda usku välja, siis saab tugevamaks ja me avastame sageli seda, et need ei ole ainsad printsiibid, mis me usu kasvatamiseks on vaja. Sa võid uurida piiblit ja tunnistada piiblit, aga kui sa ei muuda oma südame hoiakut, siis see kõik ei kanna vilja. Oled sa siin? Et järelikult südame hoiakud on ülimalt olulised seoses tervenemisega, seoses usu kasvatamisega. On kindlasti vaja uurida piiblit, kindlasti on vaja seda usku enesesse kasvatada, aga tihti meil tuleb minna ausalt Jumala ette öelda, Jumal, näita mulle ette, kas minu süda on selles kohas õige. Mismoodi ma suhtun enda üleolevate inimestesse või enda üleolevatesse vaimulikesse juhtidesse, mismoodi ma suhtun oma koguduse pastorisse. Amen? Ja ma ei räägi seda sellepärast, et mul oleks vaja oma kogudust manitseda. Sest ma olen näinud, et väga head suhtumist ja väga head ka kontakti ja suhet inimestega. Amen? Aga see on väga oluline, et ka sina nii-öelda hoiaksid ja väärtustaksid oma koguduse pastorit. Oled sa siin või? Nüüd, sellised asjad on olulised, et see nii-öelda kogudus hindab ja väärtustab oma koguduse juhi tööd. See võib olla ühel viisil, teisel viisil, mis iganes, aga see on oluline. Oled sa siin? Ja see on väga oluline asi ka, kui sa oled teistes kogudustes, mõelda nende asjade peale, rääkida nendest asjadest ja hinnata ja väärtustada neid asju. Amen. Näiteks toome ühe teise näite, vahel koguduse inimesed, nad lõikavad ennast nii-öelda koguduse juhist lahti, kui tehakse mõni otsus, mis neile ei meeldi. Kas Jumal käskis sul tulla ja liituda ühe kogudusega ja ta ei teadnud seda, et see pastor võib-olla ühe otsuse teeb kunagi, mis sulle ei meeldi? Teadis küll. Absoluutselt kindlasti teadis. No aga äkki see otsus on isegi natuke vale. Aga kas ta teadis seda ette, kui ta käskis sul selle kogudusega liituda? Teadis küll. No aga äkki ma minemikud tegema, nad teevad valesid otsuseid siin. Nüüd saame aru, nii kaua, kui see on üldpiibi printsiipidega kooskõlas, nii kaua, kui sul ei kästa ufonautli kontakti võtta veel, nii kaua see asi on normaalne, ma arvan, eks ju. Siis see on normaalne ennast sellega haakida ja minna sellega kaasa. Näiteks ka piibel räägib sellest, et mees on perekonna pea. Ütleme näiteks, perekond on kaalumas, ostame endale korteri, võtame panga laenu, ostame korteri näiteks. Ja siis kaalutakse seda asja ja ütleme, ühel hetkel mees ütleb, et hästi, me otsustame, et me teeme selle. Ja ostetakse see asi ära, ütleme, läheb aasta mööda ja näiteks üks kaotab oma töökoha ja laenu maksmine läheb ülimalt raskeks. Mis on siis sel hetkel vaja, näiteks ütleme, et mees kaotab töökoha, näiteks naine ka on tööl ja siis naine teeb. Kas naine peab minema veel, kas sa ei mäleta, ma ütlesin sulle kogu aeg, et see on vale asi, sa üldse ei tea, sa kunagi ei kuula mind absoluutselt. Kas see on see, mida peab tegema? Ei, ta peaks hoopis seisma mehe kõrvale, et me usume, et Jumal varustab, et Jumal annab meile uue töökohe varustuse ja me läheme sellest olukorrast koos läbi. Amen. Isegi kui see oli vale, me läheme sellest koos läbi. Amen. Ja samamoodi ka kogudusega, kui pastor võib-olla isegi teeb mingisuguse võib-olla vale otsuse, siis on see sama, et inimesed seisavad selle kõrval, ütlevad, et me lähme sellest asjast koos läbi ja küll Jumal pöörab selle parimaks taas tagasi. Amen. See on see, mida Jumal ootab koguduselt, mitte sükest nii-öelda varianti, et ma olen sinuga nii kaua, kui sa teed otsuseid, mis mulle meeldivad. Oled sa siin või? Ja see ei tohi olla see mõttelaad, sest sellisel viisil me ei suuda nagu nii koos minna, sest varem või hiljem sa satud situatsioonidesse, kus ma teen, kui sina oled meie kogudusest, ma teen kindlasti mingi otsuse, mis sulle 100% ei meeldi. Sest et me oleme erinevad inimesed, meil on erinevad huvid, meil on erinevad maitsed, mis iganes.
Ühel päeval ma otsustan, et me enam ei anna sellist tüüpi võileibasid ja ütlen, et me hakkame hoopis küpsisid ja komme sööma siin vaheajal. Siis sinna pahandad, lähed minema. Oled sa siin või? Need ei tohi sellele tasemele minna, see ei olnud võib-olla hea näide siia, aga sarnasel kombel me peame aru saama sellest, et nii-öelda võib olla hoopis erinevaid asju, erinevaid lähenemisi, et me liidame ennast igal juhul, me pühendame ennast sellele kohalikule kogusele, selle visioonile ja lähme koos selles asjas. Ja see on väga oluline neid asju kanda eneses ja endaga koos kanda. Amen. Kiitus Jumala selle eest. Nii. Lähme edasi siin. Ja lähme järgmise omaduse juurde. Et nüüd, kui tal oli arusaamine meelevallast, siis ta oli ise meelevalla all ja sellepärast oli arusaamine meelevallast. Järgmine omadus on see, et ta oli veendunud, et ta saab seda, mida ta palub. Nüüd kõlab võib-olla natukene mõne jaoks kuidagi naiivsena. Mis jaoks seda peab veel ütlema? Ma olen vahest isegi hämmingus olnud selles, et päris paljud kristlased tegelikult ei usu, et nad saavad seda, mida nad paluvad. Mõned kristlased arvavad seda, et meie palve on üks katsetamine. Me räägime sinna Jumalale mõningaid asju, mis me sooviksime, ja siis ta võib-olla vahetevahel teeb neid asju, mis me soovime, ja vahest võib-olla ta ei tee, ja me kunagi ei tea, millal ta teeb, ja ma ei tea üldse, mis ta ütleb selle asja peal. Et meie palve on nagu üks katsetamine kogu aeg. Me saadame selle palve kuskil sinna taeva poole teele, ja siis ta läheb sinna, ja siis Jumal kuulab seda, siis ta mõtleb ja kaalub ja teeb mingisuguse nõupidamise, siis ühel päeval saadab meile mingisuguse vastuse, ja me kunagi ei tea, mis ta siis vastuseks meile saadab. Kas siis ei olegi nii umbes või? Nüüd võib-olla mõni samamoodi seda ei käsitle, aga saage aru, kui Jumal on oma sõnas öelnud, et ta nii teeb, siis järelikult ta nii ka teeb. Amen. Kui ta ütleb, et paluge ja siis teile antakse, ja kui me järgime jumalike printsiipe, siis mis me saame? Me saame seda, mida me palume, kui me järginud jumalike printsiipe, ilmselgelt muidugi. Piibel ütleb, et kui te kõik, mida te palute, anute uskuge, et te selle saate, siis see saab teile. Näeb seda, et kui sa võtad Jumala sõna aluseks, sa palud Jumala tahte kohaselt ja sa palud seda Jumala käest, siis ta annab sulle seda, mis ta oma sõnas on tõotanud. Nüüd, kui me näeme Piiblis, et Jumal on öelnud, armas, ma soovin üle kõige, et sa võiksid olla jõukas ja terve. See on siis ühest teisest tõlkest öeldud, või et sul käsi hästi käiks ja et sa oleksid terve. Siis, mis ta tahab? Ta tahab, et me võiksime olla terved. Või kui ta esises kohas ütleb, et tema annab andeks kõik sinu pahad ja ta parandab kõik sinu vigadused. Siis mis Jumal arvab meie tervenemise kohta? Ta tahab meie vigadused kõik ära parandada. Ta tahab meist kõigist haigusest terveks teha. Kui me nüüd lähme palves ja palume tema tahte kohaselt, isa, tee mind terveks, siis mis Jumal ütleb sulle taevas selle peale? Ma tahan, see kuulub sulle, võta see. Amen. Ja me näeme siis seda, et ta palub selle Jeesuse käest seda, et ta võiks seda terveks teha. Ja ta teab, et ta saab seda. Ta tähendab seda, et ta ütleb, et kui sina ütled selle nii-öelda haigusele või ütled selle sõna välja, siis see haigus peab minema. Amen. Tal oli arusaamine, sest et kui Jeesus ütleb sõna, siis see sünnib. Ja samamoodi, kui tema ütleb sõna, siis see sünnib samamoodi. Ja ta saab selle, mida ta palub. Ta ei tulnud niisama aega sisustama või aega nii-öelda Jeesust tüütama. Ta tuli selleks, et see poiss saaks terveks. Ta ei tulnud lihtsalt katsetama, et äkki ta saab terveks. Ta tuli selleks, et ta saab terveks. Ta oli veendunud, et ta saab. Kas ta siis väänas nagu Jeesuse käe just kui selle taha, et sa pead terveks tegema. Ta ei väänanud, kuna Jeesus oli juba selle väljendanud, et ta tahab seda teha. Vaid tema tuli ja lihtsalt alistus selle, ütles, et see on sinu tahe, sündigu see nüüd temale ka samamoodi. Palve ei ole Jumala käe selja taha väänamine või Jumala, ja see ei ole ka Jumala veenamine selles, et mul on vaja seda ja kui raske olukord mul on. Vaid see palve on see, sa teed kindlaks, mis on Jumala tahe. Ja nüüd sa ütled, et see sündigu minu jaoks ka samuti, mis sa tahad. Meie isa palve hakkab, et isa sinu tahtmine sündigu maa peal nõnda nagu ka taevas. Me palume palvega Jumala tahet maa peale, mis ta on juba paika pannud oma sõnas. Tegelikult ka tervenemise puhul sa palud seda, mis Jumal on juba paika pannud ja tahab, sa palud selle oma ellu, oma situatsiooni. Amen. Sa ei ürita veenda Jumalat, sa ei ürita talle selgeks teha, et sul on väga raske ja sul on väga vaja seda tervenemist, vaid sa ütled, et isa, sa oled oma sõnas mitmes kohas öelnud, et sa tahad, et ma võiksid olla terve ja palun, et see sünniks ka mulle, nagu sa oled tõotanud. Amen. Ja see mees oli ka veendunud, et ta saab seda, mida ta palub. Ja muuseas ta saigi seda. Amen. Ta saigi. Nüüd ta oli veendunud selles, et ta saab seda, mida ta palub. Nüüd üks huvitav element, mis me näeme edasi, ta ütleb, et vaatame, see on 10. salmis.
Kui Jeesus seda kuulis, imestas ta ja ütles neile, kes seda järgisid. Tõesti, ma ütlen teile, mitte üheltki Iisraelis ma ei ole leidnud nii suurt usku. Nüüd me näeme siin ühte asja, et ta näeb tema usku mingil kombel. Oled sa näinud, piiblis on viiteid ühes kohas, isegi tegelikult on lausa öeldud sellised sõnad, kui see mees tuuakse sinna Jeesuse juurde, kes katusekivide vahelt tema ette maha lasti, siis ta ütleb, et kui tema nende usku nägi. Nüüd, see on väga huvitav väljend. Mõni võib-olla mõtleks, et huvitav, mis asi see oli, kas nad tulid seal katusekivide vahelt, vaatasid alla, endal olid sellised kumavad, mingisugused heelod olid pea kohal, ja seal mehel oli ka mingisugune usu aura oli tema ümber või sellist. Ei, ta ei näinud midagi sellist. Mis ta nägi nende usku? Ta nägi seda nende tegude kaudu. See, et nad olles igasuguste takistutega silmitsi, nad lõhkusid ikka katuse ka ära ja lasid sealt katusekivide vahelt kas või ette maha. Nad olid veendunud, see on nende ime. Nende usk oli nähtav nende tegude kaudu. Nüüd me näeme selle mehe usku samuti, sest et Jeesus ütleb, et ma ei ole nii suurt usku kuskil nii-öelda näinud. Kas pole nii? Vaata, ma loen uuesti. Ma ütlen, iieltki Iisraelis ei ole leidnud nii suurt usku, ta ütleb siis leidnud. Näeb seda, et mingil kombel see usk pidi olema nähtav, nii-öelda arusaadav, et see esineb. Ja me näeme seda selle mehe suu kaudu, mida tema räägib. Nüüd ma küsiksin selle kohta, mida sinu suu räägib? Kui sa saad oma tuttavate ja sõpradega kokku, siis vahetevahel ka kristlased, nad istuvad seal maha võib-olla mingi kohvitassi taha või mingi muul kontekstis ja siis nad hakkavad rääkima. Oi, jätku elu on ikka nii raske ja miks see issand on lastud ikka neid raskusi tulla ja Eestis on ka nii elu raske ja raha ei ole ja muresid on palju ja koguduse pastor on ka paha ja see Edgar Savisaar on ka paha ja nii edasi. Nüüd see ei ole see, mis räägib usku sinu suus. Kui ütled, aga kas siis need asjad ei ole meie ümber? Mida Jeesus ütles selle asja kohta, kui on muret? Ta ütles, et heitke kõik oma muret tema peale. Ta ütleb, ärge muretsege ühtigi. Amen? Ja selles kontekstis me peaks tulema kokku. Aga Jumalal on lahendus. Tänu Jumalal nende heade riigijuhtide eest, keda tema muudab ja kelle südameid ta pöörab, nagu veeojad, ja tema käes ja tema suunab neid. Ja igale murele on lahendus olemas, võime koos siia kokku tulla, kas või palvetame selle asja eest ja anname selle Jumala kätte üle ja täname lahenduse eest. Või mis iganes. Ja meie suusõnad on see, mis räägivad tegelikult meie usku. Nüüd, kas sa tead seda, et kumbat on raskem rääkida? Kas sellest, et kui halb ja kui jube ja kui hirmus ja kui suur mure, või see, kui tulla kokku, et oi, Jumal annab meile võidu ja Jumal on hea ja Jumal on armuline ja Jumal on meile ligi ja tema on meie sees ja tema on meie tugevus. Kumbat on raskem rääkida? Mõlemad nõuavad nii-öelda sinu hingetõmbeid ja sinu häälepaelu. Kas pole nii? Mõlemat on tegelikult välises mõttes ühe raske teha, aga ühest on väga palju kasu ja teine on see, mis võib sinu usu lömastada ja tegelikult sind täiesti depressiooni lõpuks viia. Järelikult tee üks praktiline valik. Räägi seda, mida Jumalal on selle asja kohta öelda. Räägi positiivselt, mida mis Jumal on öelnud selle asja kohta. Jumal on lahendus, Jumal on abimees. Amen? Mitte seda negatiivset halba, mis sa enda ümber näed. Kas sa tead seda, et ka tol ajal, kui Jeesus maa peal käis ja hiljemgi, ütleme, aposttegude ajal, ümbritsev ühiskond oli ikka nagu ta ümbritsev ühiskond oli. Kas muresid oli siis olemas? Olid küll olemas. Kas probleemid olid olemas? Olid küll olemas. Kas tollaegsed riigijuhid olid täiuslikud? Ei olnud täiuslikud. Ma usun, et olid isegi hullemad, kuna ei olnud tollaegsel kontekstis demokraatia. On ju nii? Siis ei olnud demokraatia. Siis oli ju kaugel sellest kõigest. See asi võib olla palju hullem väliselt, kui tänasel päeval on. Amen? Ja sellegi poolest nad said nendest asjadest üle, nad oskasid nendest asjadest üle olla, nad ei istunud ahastuses, depressioonis ja nad ei olnud kibedust täis selle kõige pärast, vaid nad käisid koos Jumalaga, tegid seda, mis Jumal oli plaaninud. Samamoodi ka sina on väga oluline, et sa nii-öelda käiksid nendes õigetes asjades ja sinu suu räägiks seda, mida Jumal on asja kohta ütlemas. Nüüd on need samad tugeva usu alused. Mida sinu suu räägib? Kas ta räägib suurest murest, suurest raskusest, suurest probleemist või räägib Jumala võidust, Jumala abist ja Jumala tugevusest sinud? Amen? Ja sa võid neid asju suunata, sa võid neid asju määrata ja see väga oluliselt mõjutab sinu usku. Sest selle mehe elus need asjad olid olemas ja see oli üks elementidest, mis tema usu tegi tugevaks. Amen? Nüüd edasi minnes, järgmine on see, et Jeesus nägi tema usku, siis see oli mingil kombel nähtav tema suusõnades siis. Järgmine asi, mis tegelikult seostub selle samaga, on see, et tal oli usku Jeesuse sõnadesse.
Ja tegelikult ta ütleb, et ma ei ole nii suurt usku näinud. Nüüd järelikult, kui ta ütleb suurt usku, siis on olemas järelikult ka väike usk. Jeesus ühes kohas ütleb oma jüngritele, te nõdra usulised. Sõna nõdra siis räägib nõrkusest. Ja me näeme, siis on olemas nõrkusk ja on olemas ka suurusk. Järelikult usk on midagi sellist, mis võib kasvada ja tugevamaks muutuda. Nõrgast võib saada tugev. Amen? Kahjuks võib see vastupidi saada ka, et tugevast võib kunagi ka nõrk saada, kui seda usku ei toideta. Nüüd me näeme siis, et see suure usu üks väga erilisi omadusi oli see, et ta uskus ainult sõna. Ta ütleb, et ütle ainult sõna ja siis mu poiss ehk siis sulane paraneb. Kui palju tal oli vaja? Ainult sõnast piisas. Seda, et kui Jeesus ütles nii sündigu, see oli kõik tema jaoks. Vahest mõned inimesed tahavad igast imeasju ja see ei ole vale, ütleme käsi peale panna, aga vahest inimesed tahavad, et nende eest palvetatakse ja neid võitakse õliga ja nende eest, mida veel tehtaks, pandaks käsi peale ja siis veel nendega räägitakse, tehtaks teist ja tahaksid seda ja kolmandat ja nad tahavad kogu, et nende emotsionaalne maailm saaks igasugust nii-öelda toidet ja tugevust sellest, et see tõesti ka ükskord sünnib, mis Jumal on ütelnud. Sellele mehele piisas ainult Jeesuse sõnast. Kui ta ütleks Jeesus mulle ka sõna, on ütelnud juba. Mu käes on siin terve suur hulk seda sõna. Amen. Saab isegi laiali kukkuda. Ta on ütelnud sulle sõna. Ja kui sul on suur usk, siis sa võid sellest samast kirjutatud sõnast ka. Jeesus on ütelnud, või tähendab Jumala sõna on ütelnud, see tegelikult üks ja sama tegelikult. Tõepoolest võttis ta enese peale meie haigused ja kandis meie tõved. Sõna on kõlanud. Mulle piisab sellest, sina oled ütelnud, isa, ma kavatsen seda uskuda. Minu haigused on pandud Jeesuse peale ja isa, ma tänan sind selle eest, see on sinu ime, mis sa oled mulle kinkinud ja ma otsustan seda uskuda. Aga me näeme seda, et sellesse kohta jõuab meie usk just, kui me omame neid samu elemente, mis oli selle mehe jaoks. Me ei pruugi igaüks olla päeva pealt selles kohas, et meie usk on nii tugev, et me oleme valmis ainult kirjutatud sõna uskuma. Sellepärast Jumal tahab tullagi vastu ka inimesele, et inimestele neid võitakse õliga ja nende kohal palvetatakse palve ja usupalve päästab tõbise. Nüüd seda tüüpi palve on väga palju just suunatud inimesele, kes võib-olla ei ole veel nii tugeva usuga. Miks? Et ta võiks kuulda palvet, et ta võiks tunda puudutust. Oled sa siin või? Ja ma arvan, et see ei ole vale. See on omas kohas. Aga ma arvan, et me võime kasvada veel sellesse suunda, kus meil ei ole vaja isegi tunda puudutust, kus meil ei ole vaja kuulda kellegi armsa häälega palutud palvet, vaid me võime uskuda, et Jumala sõna ütles nii ja see on tõde ja ma kavatsen seda uskuda. Aga sinu usk kasvab sellesse, tänu sellele, kui sul on õiged südamehoiakud, sul on arusaamine meelevallast, sa oled alistanud ennast selle meelevarale ja sa kavatsed oma uskuga välja rääkida. Õiget sõnu rääkida välja, Jumala sõna rääkida välja, selle asemel, et rääkida probleeme, räägid sa Jumala tõotusi välja. Ja see kasvatab sinu usu sellest nõrgemast tugevamaks ja tugevamaks ja tugevamaks, kus ühel hetkel sa võid öelda, isa, sina oled nii ütelnud, sündigu mulle ja see on nii ja amen ja sa võid minna. Sa tead seda sellesse kohta, me võime igaüks kasvada. Miks pidi üks mees, kellel ei olnud isegi Jumalaga lepingut, omama sellist usutaset, mida ei olnud nendel, kellel oli Jumalaga leping? Miks mitte täna meie, kellel on Jumalaga leping, ei võiks omada veelgi suuremat usutaset, kui tema omas? Amen. Sest me oleme paremas situatsioonis ju järelikult. Tal ei olnud Jumalaga tegelikult sellist lepingut, nagu meie täna sellel on. Täna meil on veel uus leping. See on ju veel parem. Temal ei olnud üldse lepingut, aga sellegi poolest ta võis omada sellist usku, et ta võis uskuda ainult ühte sõna. Jeesus, ütlesid mulle ka, ma kavatsen uskuda, ma kavatsen selle põhjal tegutseda. Ja sealt hakkavad asjad peale, see on väga oluline, et tegelikult me hakkaks mõtlema selles suunas, et see on võimalik. Meil on võimalik sinnapoole kasvatada oma usku tugevamaks, omades just neid samu olulisi elemente, need on ka, mis puutavad sinu kristliku iseloomu. Armastust, andeks andmist, alistumist, sõnakuulelikkust Jumalale. Ja liites siia juurde siis ka Jumala sõna tunnistamise, selles mõttes ka meie suu, mis teda räägib, samamoodi ka usu üldised printsiibid ja me näeme seda, et see usk kasvab. Sul on hea meel sellest, et see usk kasvab. Kiitus Jumalale. Tõuseme koos ülesse. Halleluuja. Isa, ma tänan, et sa oled nii hea. Isa, ma tänan, et me võisime täna julgelt võtta sinu sõna ja näha seda, et see mees, kui ta võttis kinni nendest printsiipidest, käis nende printsiipide järgi, ta isegi tegelikult ta ei teadis sinust suhteliselt vähe, tal ei olnud sinuga isegi isiklikult lepingut, aga sellegi poolest ta sai oma ime. Ta sai oma ime ja talle sündis nii, nagu ta uskus. Isa, samamoodi sina tahad ka meile anda, et meile sünnib ka nii, nagu meie usume.
et sinu tahe saab meie elus teostuda, et seesama, mis meie isa palve ütleb, et isa, sinu tahtmine sündigu maa peal, nõnda kui taevas, et see sünnib ka meie jaoks, et sinu tahtmine tervenemise koha pealt sünnib ka meie jaoks, et sinu tervendav vägi tabab meid, kes on haiged või vaevatud ja koormatud. Isa, ma tänan sind, et sina oled see, kes on meie ravija ja imed sünnivad ja lahendused tulevad inimeste eludesse. Tänu sulle, isa, ja me võime täna julgusega usust tulla sinu ette ja austada sind, kes sa oled ravija, tervendaja, hea Jumal. Ja isa, me võime öelda ka, et me heidame kõik oma mured sinu peale. Me samamoodi me alistume nendele meelevaldudele, mis sina oled meie üle sättinud. Kas koguduses või töö juures või ka riigi kontekstis. Ja usaldame sind, et sina oled see, kes on hea isa. Tänu sulle, isa. Ja andestame neile, kes võib-olla on meile haiget teinud, kes on meile halba teinud. Õnnistame neid, kes on meiega nahaalselt käitunud. Ja usume nendest parimat. Isa, ma tänan sind, et ka see kibedus, kui see kaob, kellegi inimese su magu hakkab praegu tervenema, kui sa annad andeks nendele, kes on sulle halba teinud, kes on sind halvasti kohtelenud. Kui sul on mingisugused, sinu seedesüsteemis on mingid probleemid ja sul on just ka sellised situatsioonid, kus sa oled nii-öelda kas pahandumises või kibeduses olnud või sükest tüüpi andestamatuses käinud, anna andeks ja sel hetkel su magu saab terveks praegu. Õnnista neid inimesi, samas koha peal vaikselt võid rääkida Jumalaga, kui see sind mingi kombel puudutab. Halleluuja. Räägi Jumalaga, anna need asjad Jumala kätte üle, et isa, sina hoolitsed nende inimest, ma õnnistan neid ja ma ei kanna pahandumist, ma ei kanna mingit kibedust nende inimeste vastu ja Jumala vägi tabab sind. Samamoodi paar inimest, kellel on siin lihtsalt maoprobleemid, sul ei ole otseselt sellist mingit kibedust isegi olnudki, vaid lihtsalt maoprobleemid, Jumala vägi tabab sind ka seal samas, kus sa oled. Pane oma käsi kõhu peale, kui vaja on, kas seede või maoprobleemid, mitte on vaid seedeprobleemid ka. Las Jumala vägi tervendab sind. Pane oma käsi kõhu peale ja täna Jumalat selle eest, et vägi tabab sind seal. Seab korda sinu seedesüsteemi, sinu kogu selle ainevahetussüsteemi, mis iganes on vaja. Halleluuja, Jumala vägi on siin. Võta see vastu. Ära ole lihtsalt ootamas, et sa pead mingisugust välist ilmingut või mingisugust emotsiooni kogema. Vägi on siin samas, see on sinu oma. Halleluuja. Tänu Jumalast, et ta tahe on, et sa oleks terve. Tänu sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Halleluuja. Tänu sulle, isa. Mida sul on vaja? Sulle piisab sõnast. Nagu sellele mehelegi piisas sõnast. Ma ütlesin selle sõna ja see on piiblis ka kirjas nagu nii juba. Amen. Halleluuja, tänu sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Kellegil on rahutus olnud, unehäired ja erinevat laadi, ütleme, rahutus ja üldse selline nagu tohutu stress ja pinge pidevalt. Jumala vägi on sinu jaoks siin. Võta see sama vastu. Ma ei kutsu sind ette, see on sinu oma. Täna lihtsalt Jumalat, isa, et isa sinu rahu praegu täidab mind. Sinu üleloomulik rahu ja see stress kaob. Et Jumala vägi täidab sind, rahu täidab ja rahulik uni saab taastatud taas ja erinevad muud sarnased probleemid, need kaovad. Võta, see on sinu oma. See on sinu oma, sa võid tõsta oma käed ja öelda, isa, ma tänan, sa oled nii hea, et sa oled mulle selle kinkinud. Jeesus on kandnud need haigused, need tõved, selle rahutuse ja selle unehäire ja mis iganes veel sellega seotud on. Halleluuja, võta, see on sinu oma. Kiitus Jumalale. Tänu sulle, isa. Isa, ma tänan sind, sina oled meie ravija. Sa oled meie tervendaja, hea Jumal, helde Jumal. Kiitus sulle, isa. Halleluja, austus sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Tänu sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Kiitus sulle, isa, sa oled vägev. Sa oled helde Jumal, armuline Jumal. Kiitus sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Kiitus sulle, isa. Halleluja. Kiitus sulle, isa.